Maharaj ma hwnla hwnkhe bo bwswk dor khe Chittaranjan man kom wngnai ba? Aswk dor khe man kom wngjaknai hai de. Jotono no khulumkha. ADC ni CEM tai Tipra Motha Party ni Supremo. Tabuk le bubagra no se siningliya bo. Siningliya bolte bomo hai khe siningliya. Bubagra no bubagra hwnmani se chukjakliya hai se bo. Thik ase, bubagra no bubagra hwnmani chukjakliya phano, Maharaj phano hwn, Maharaj pha hwnjak, Maharaj bo hwnmani chukjakliya hai se. Bo si siningliya, swba bo Pradyut, swba bo Maharaj, swba bo bubagra, swba bo raja, bo si siningliya hai se. Bahai khe bo siniya wngma khana? Tipra Mothani YTA rok je khlaimani, Tipra Mothani YTA rok je khlaimani. Bo Tipra Mothani bo, bo MLA ni hai se. Bahai khe bo YTF no siniya wngkha. Chini Tipra Mothani YTF no se bo twma hin sa, YTF, YTA hin se sao. Khulumkha joto ani video nai tongnai Tiprasa rokno, lamsogo ani YouTube channel o. So hinkhe tini chwng ma salai sinai kisisa chini MLA Chittaranjan Debbarma ni kok no twiwi, Chittaranjan Debbarma kok samani ang khwnathokjakliya hai se. Nirok bo khwna khwna je Chittaranjan Debbarma ni kok samani, bo twma hin kok sa, and bo tabwswk jora siya kore, bo twma party ni khe bo MLA ma, bo age twma party ni khe bo MDC ma, bahai khe bo vote pai, swbani through ching bo pai, swba tongwi bo pai vote. Omo bo kisa phano uansuk naiya Chittaranjan Debbarma. Naidi agi je Chittaranjan Debbarma MLA seat mawi swbani twiwi ba swba tongwi bo seat ma khana. And bahai khe bo vote pass wngkhana. Bo to khoroksa chini Maharaj ba bubagra tongwi se bo ba seat ma ble, and bubagrani mwkhang bai ba bubagrano uansugwi Tiprasa rok bubagrano hamjagwi se vote bono sugwi bo bono kwplai khai ble. Oro Chittaranjan no hamjagwi ageni simi chajagwi vote rwwi pass khaimani hai se omo. Omo kwbwi kok. Tabuk bwswk jora twi khe Chittaranjan ni constituency ni ba boni elaka ni bwswk jora khe Tiprasa rok tabuk mungsa adai khaijaknai kwrwi, mungsa swbano thangwi kok sajaknai, mungsa siliya, palmaliya, omo hai khe Tiprasa rok wng tongbai hai se. Twma karoni omo hai khe Tiprasa rok wngani nangkha. Bo MLA ma bai le ha do, bo joto kisu boni success wngma ha je boni uansukmani. Age bo koijak se hai se, bo MLA seat manai de maya de, omono twiwi bo koijak hai se. Boni pore bubagra bono MLA seat rwlaha, bono pass khairwi rwlaha. Boni pore last je bubagra, central government BJP bai je Narendra Modi ba Home Minister Amit Shah, borok bai khe accord sign khailai phuru bono chajakya wngwi se Tipra Motha ni MLA khoroksa bubagrani bumung bai, bubagrani mwkhang bai, bubagrano hamjagwi Tiprasa rok vote rwma bai bo pass wngwi MLA ma udo. Bo si tabuk le bubagrano se siningliya bo. Siningliya bolte bomo hai khe siningliya. Bubagrano bubagra hwnmani se chukjakliya hai se bo. Thik ase, bubagrano bubagra hwnmani chukjakliya phano, Maharaj phano hwn, Maharaj pha hwnjak, Maharaj bo hwnmani chukjakliya hai se. Maharaj hwnmani dure thak, Maharaj ta hwndi hai se. To phano Pradyut pha hwndi hai se. To phano Pradyut bo hwnmaliya hai se. Bo twma wngkha, bo si siningliya, swba bo Pradyut, swba bo Maharaj, swba bo bubagra, swba bo raja, bo si siningliya hai se. Bahai khe bo siniya wngma khana? Aswksa bo twma party o bachawi bo tabwswk jora MLA hin bumung mawi ba boni jibon ni MLA bo ma chaba. Tipra Motha tongwi ba Tipra Motha party ni wngwi ba bubagra bono chajagwi ba hamjagwi ne bono MLA seat rwna ble. Hai kheno paibo paikhana ble. Tabuk bahai khe bo bubagrano pokma kha ba. Thik ase, sadharon public borok bubagrano pokma hai se, because borok kunu bubagra rimiya phano wngkhana, riwi phano tongkhana, to phano pok pai hai se. Thik ase, bono bad rwdi, to phano omo chathai nungthai, joto kisu rangchak rwkphai, joto jaga jumi rang puisa rungwi rwjakmani se kwlai le hamle, MLA se seat rwi rwjaknai, MLA se kwplai khai rwjaknai, MLA tabuk wng tongo. Bahai khe bo bubagrano pokma kha? And bo o Tarit Kanti Chakma ba DM Gumoti ni bai bubagrani je omo hai khe problem ba sak nangya bubagrano khlaijakmani no kok swngjagwi media bai bo twma hin reply rw nirok kisa khwnai naidi. Jotono no khulumkha. 25 tarik, sanja dam 4, 8 o'clock. Sari phaising, sanja phaising 8ta phaisingo ADC ni CEM tai Tipra Motha Party ni Supremo, District Magistrate Gumoti no malainani thangmani, borok DM bai malainani kok sakha, aroni DM ni security no. So hinkhe nirok khna khna kaham khe bo buji khna ang hi ang uansugo chini MLA, mungsa chukya, hai dalar MLA, bo bubagrano ringani se muchukjak liya. Mungsa raja bo hongma muchukliya, mungsa bo wngliya, bo siniya se wngma hai se. Bo twma hinsa nirok khna khna Tipra Mothani Supremo hi simi si masa siwa hai se Chittaranjan Debbarma. Bo mungsa bubagrano mungsa chukjak liya, aswk dorok khe bo sak nangya wngma hai se. Oro jaga o Tarit Kanti Chakma Gumoti DM. Bo simi thakya, o jaga o sak nangya, hanang pinang ba respect roya ba jekunu kaham uansukya, bono kaham khainai borokno sibo siniya wng paila hai se Chittaranjan Debbarma. At least bubagra hinya phano Maharaj phano hwndi, Maharaj hwnya khe ba raja phano hwndi, raja hwnya khe ba nini Pradyut hin bumung phano khudi, kisa misa nwng chini MDC hai hai jekunu homa bwle na, kaisa nini Maharaj ba nwng raja maniya ba uansukya hinkhe nwng oino khe pa khaima bwle. Bo se Supremo, Supremo hin sakhe se paile. Aswk dorok khe bo bubagrani bumung nawani muchukjak liya hai se. Twmani bagwi nawani muchukjak liya, bono support khaiya, bono chajakya, hajakya ni bagwi tole bo bubagrani bumung na muchukya na bwle Maharaj hinba bubagra chini hin hongmani no bo tukjak na bwle. Bwkhao aswk khe de kosto wngjak khna bubagra ma hongmani. Bo bwswk dorok khe man kom wngnai ba bubagra ba raja chini ba Maharaj ma hongla hinkhe bo bwswk dorok khe Chittaranjan man kom wngnai ba. Aswk dorok khe man kom wngjaknai hai de. Naki ba nini mwkhang rok bai painai, naki ba nwng mungsa swk wng thangnai, omo hai khe de uansuk tongma Chittaranjan ba. Chittaranjan Debbarma Tipra Motha o bachaui si MLA ma o hai si suja kok tei mungsa ya. And bo bahai khe bo pokma kha Tipra Motha no. Resign bo roya, mungsa bo khaiya, nini Tiprasa ni elaka ba nini constituency ba nini elaka o nwng kaham hamkhrai bo nailiya, khorang bo tisaliya, mungsa bo khailiya. Resignation bo roliya. Haino batta nai tongo, nini salary, MLA salary nai tongo, MLA ni fund nai tongo, MLA ni joto kisu mabak panda ba mawani bata omo hai rokno joto nawi chawi tong bwle. And twmani bagwi Tiprasa no khe nwng mwthang liya, twmani bagwi Tiprasa ni bagwi khorang tisa liya, twmani bagwi nwng fight khai ma liya hai se. And bo aswk si lekha kwrwng wngwi English majak, joto kisu majak, joto kisu wngjak borok MLA mawi si. Bo Tipra Mothani bo, bo MLA ni hai si. Bo oino party ni khe MLA maya, bo Tipra Mothani party ni MLA ma o hai si. Bahai khe bo YTF no siniya wngkha. O video o ang nirokno kisisa phunuknai clips, bo twma hinsa. Chini Tipra Mothani YTF hinde sa na kiba YTA hinde sa. Nirok nai tongdi. Tipra Mothani YTA rok je khlaimani, Tipra Mothani YTA rok je khlaimani. So hinkhe nirok nukha na, chini Chittaranjan Debbarma aswk khe kwrwng, aswk khe gentleman, aswk khe nini sijak nukjak borok hai si. Bo twma hin sakha na, chini Tipra Mothani YTF no si bo twma hin sa, YTF, YTA hin si sao. Nirok bo khna khna hai si, YTA. YTA ya kwpal, nwng ese Tipra Mothani khoroksa MLA, tophano se nwng Tipra Mothani YTF de na YTA de, se se charwi samaliya hwnkhe nwng bahai khe MLA wngkha. Nwng resignation rwdi hai se, nwng resignation rwdi hai se. Nini jaga o bui phano wngthung. Chathung chayathung bui phano tei kisa nini sale kaham khai kukmano hin uansuk hai se. Resignation rwdi hai se suja kok. Chittaranjan Debbarma. And tabuk joto boni elakani ba boni constituency ni joto Tiprasa rok, Ma chaya ma nungya. O thangnai dino North East Entertainment News Channel o chwng nugo, chini bukhuk khoroksa, bwsa bwtwi gwnang, bwsai kwrwi thwi thangjak. Omo hai rok nok huk maya kho, twmang ya kho, mungsa kwrwi ration card tongo, Aadhaar tongo, voter tongo, bobo vote rwo, bono pass khlai laha, joto kichu khlaijak hai se, tophano se boni nok huk kwrwijak. Bui wngnai parani borok ba boni achaisong ba boni mama, dada, bai, kwmwi song se tang rwjago, boni nok kisisa kwpla kipli khe phano tong drop. Omo hai rok nok hojak ya hai se tabukni jugo. Bobo bo si o nogo si tongwi ma tongo. Boni constituency ni, boni 47 Ambassa Assembly constituency ni borok tabwswk jora omo hai khe mungsa manthai sokthai maya khe kwlai swgwi ma tongbai bai se. Hinkhe tar mane no twmani bagwi omo borok hai khe boni elakani borok rokno bo hai khe tong rw khna. Tar mane no bo kok tisaya ba khorang tisaya ba fight khaiya ba bo kaham hamkhrai naiya hai se Tiprasani bagwi. At least Tipra Mothano nwng chajak hinkhe ba nwng fight khaidi nini samung tongmani ba nini maimar ba nini SDM ba DM, BDO joto bai nwng milaiwi samung khaiwi je Tiprasani manthai sokthai tongmani omo hai rokno ri ridi. Bo bo riya. Nokni song khagra liya. Hai khe tongwi bahai khe chini Tiprasa rok thangsinai ba. Omo se MLA pho. Bwswk doro khe tabok biyal wng tongbai, twi kwrwi, mai kwrwi, mui kwrwi, tang chajaknai jaga kwrwi, lama kwrwi. Bomo hai khe tongsinai Tiprasa rok, boni assembly constituency ni ba boni elakani borok rok. Swbaro thangwi sasinai, buini le, buini bosong phang thung, nijeni bosong, nijeni Tiprasa phang thung, MLA ba, montri ba, minister ba, nini MDC ba, EM le tongbai. Boni constituency o le MLA se kwrwi gra kha, swbano thang sasinai ba. Kwrwi mane no bo samung khaiya hinkhe kwrwi ble, bo thang, bo nogo thang sawi ba, boni chamber o ba, boni joto kisu nogo thang kasai sai phano bo samung se khaiya, bo fight se khaiya, bo khorang se tisaya Tiprasani bagwi, bahai khe Tiprasani bagwi mwthangjak sinai. Aswk doro khe tabuk bipod o kwlai tongbaio 47 assembly constituency, Ambasani Tiprasa rok. So hinkhe ang uansugo nirok jotto buchi khna hi chwng omo hai khe MLA tongnai rokno bukhlaiwi, tokhlaiwi, kakhlaiwi chwng resignation ma rw rwna hai se. Tarpore se chini Tiprasa rokni je kok sanai ba chini Tiprasa rokno hamjaknai rok fight khai mannai, borok sujuk mannai hai se. Omo hai batpar mungsa chukya MLA wngwi just nogo achogwi phan rok chao, MLA phan chao, MLA salary chao, MLA ni maimar ba manthai sokthai nawi tongo, omo hai rokno chwng chini Tiprasa wngtwtwi chwng hai khe achok tongwi kunu faida kunu lab kwrwi hai se. So hinkhe tini ni bagwi aswk no wngsinai, ang uansugo, ang kha khlaio nirok joto buchi khna hi, omo hai MLA rokno chwng tongna nangya chini elaka o ba jan jan elaka o. So hinkhe tini ni bagwi aswk no, tata.